Tei kaisa kok chini, chini MYC jobab marinai. Marinai, marinai. 30% no chini rang tamwi riya, chini MYC jobab marinai. Marinai, marinai. Chini PHC delivery wngkhai. Nai, marinai, marinai. O, chwng tini khub kha khamwi chwng tini phailaijak. Chini 2023 ba 2022 ni ba 2023 ni chini 100%, 33% manthai tongmani, tabuk pondo chwngno rijakya. Aboni chwng kha khamjak, aboni bagwi chwng tini hospital tala mari laikha. Gai sudu abo ya, chwng je field level o kam khaina thangkhe chini MYC no chwng kunu sohojogita manya, kam khaina phaikhe bo onek somosya wng thango. Hwnkhe tei bo chwng delivery hospital o phaikha hwnkhe twi phaikha hwnkhe doctor o kaham khe naijakya hwnkhe tei doctor no sob somoi manya, delivery phaikhe nurse rok simi se delivery khai rijago. Hwnkhe doctor kwrwi abo hai mang sob somoi check up twi phaikhe bo omtwi no doctor no phai malai phaiya. Hwnkhe aboni bagwi chwng khub somosya o kwlaio. Hwnkhe chwng delivery tubui jodi oro aboni bagwi patient party rok chwngno Dumasara PHC o tei phaina soiya patient party rok. Hwnkhe aboni bagwi onno PHC o thangkha hwnkhe chwng onno PHC ni doctor ba nurse rok bai bo chwng hinjago je norok to Dumasara PHC ni under ni se, tamni bagwi norok chini PHC o tubu hwnwi. Amtwi khe bo chwng hinjago, refer rijago, hwnkhe teibo delivery tubui bo kaham khe chesta khaijakya oi refer rohojago khulaio sob somoi. Hwnkhe chwng to kwrwi borok sob somoi refer thangmanya, kwrwi borok to rang ri kwrwi, refer thana khe khub kosto, chanani kosto, tongnani kosto, nogo chwrai khonai kwlang thango, tongnani bo kosto, amtwi chwng somosya wngwi tongo. Hwnkhe teibo hospital o sudu chesta khlaiwi chwngno phatsa refer rwo, aboni bagwi chwng khub kha khamlaijak, aboni bagwi chwng tini hospital tini tala rilaijak. Hospital o phaibo MYC no sob somoi manya, MYC sob somoi kwrwi. Chini rangni incentive ni bagwi chwng soi nana phaimani bagwi bo chwng sir no mayani bagwi chwng mas kaisani rang se chwng taini mas ni last digi se chwng thangwi manwi o. Aboni bagwi chwng songsar choliya, kosto wngwi tongo, aboni bagwi kha khamlaijak. Aboni bagwi chini tala bo rilaijak, chwng joto chini asarok joto kuthum laijak oro PHC o. MYC ni bumung khe tamo? Wngko Subho Sankalpo. Bo regularly hospital o duty rok da? Duty bo prai somoi no chwng manya. Chwng manya. Hwnkhe tabuk bo hospital no kwrwi hinwi chwng sai mano. Thanai Brihospoti bo thangmani tabuk sok paiya, amtwi mang bo. Hwnkhe chini MO madam kaisa tongo, bono nukhai bui borok kharpung aswk naijakya bo bai. Hwnkhe thanai bo tarikh se podorani phaimani. Bo tarikh o phaimani check up tumi 21 tarikh o phaimani, phadi. 21 tarikh o dui jona pregnant mother check up khaini, for check up ek jona, first check up ek jona tongmani ma khailiya, phirwi ma thangkha 12ta somoyo. 9ta somoi phaimani 12ta somoi phirwi ma thangkha, ma khaiya. Hwnkhe MYC to kwrwi, MO madam bo boro jani thangwi tongkha hwno, bono bo naitung maya, hwnkhe chini patient party tubui phaimani chwng obogo kwlaijak, taisa chwng nogo kiphil thangjak ta, patient party twlangwi pregnant mother. Obono phile aswk delivery jat ongnan kasokjak se, pura hamroi ma telango, rang bo koroi. Patient party rok bo to phaikha hwnkhe borok bo to rang nango, waisa o gari bara bai phaimani bai borok double to phaimanya. Hwnkhe tini chini gari bara khibi phano kosto mosto phaiyano, taini phuru borokni gari bara mannai ba, oni bagwi phaimanya ta, borokni bagwi bo kosto ta. O PHC ni bumung tamo? Dumasara. Dumasara PHC. PHC. Emne doctor khoroksa tongo PHC? Doctor duijon tongo. Chini oro doctor duijon tongo. Subho Sankalpo sir kaisa, tei doctor madam bumung tam simani? Anupama. Anupama Debbarma. Debbarma. Tripura de? Tripura, Anupama Tripura.